Iqnan khawf tiqpov, gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr tsawq Aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dawqcawq tiqpov par puq lar ma. Miqyaer Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, nymrshawq uqshawq yawmuiq yawshuif aryamq lafkhoer aqdui turdov le ngae, saf yawmuiq bi ghawr naeqlaf-awr, myavnuiv yawmuiq bimawr naeqlaf-eu uqtaf, dawq ngaeq nya tmr nyani Miqyaer aqduimaf-anr sheuqtuir naeqlaf-eu gharduq, yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan laer aernya aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqdui yawdaef daefluf ngae, aqdui pyurshuir bif-awr nae maqzeur nya-eu garkawv tiqpov par dzawgeuf lar ma. Pyurshuir bif-awr nae aqdui maqzeur nya-eu jeq jav mae. Aqgeu jeq jav nga laer aernar, pyurshuir bif-awr nae aqdui maqzeur nya-eu jeq-aq, aqdui nae ngaeqdzeur tmrdzeur yaf-euq dawq, aqdui pyurshuir bif-awr nae maqpar zerkhof nya mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan laer aqdui aernya aryamq heu yamq-anr, aqdui dawq ngaeq dawq tmr mr-eu gardeuq-anr yayan mae. Sharnoeq paq-aer ghae mae. Aqdui Aqkaq-euq dawqdaq jav-eu lof-aer, dawq ngaeq dawq tmr mr-eu gar tafler-awr nae ya aer nar, Aqkaq-euq dawqdaq heulof-aer tiqdawq jav, arcav tser lmr gheu dza taq-euq, gheu khof nya-euq khawf, dawq ngaeq-eu maqyur khof nya laer, aqdui Aqkaq-euq dawq jav mae. Teu-eu baqdanae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-anr hawr-eu iqnan ngaq-euq ghawrmawr khawf, heulof-aer sharnoeq luf ma. Daef-eu shir-eu aqdui-euq maeqlar khoertav jav nga laer mawrlar mir-a. Teu-eu baqdanae, dawqdaq daq-eu sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 4-eu lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr-a. Dawqmuiq-aq, javghaq pyeuf nga jeq. Dawqmuiq ngaeq-aq javghaq pyeuf-awr, dawqdoer ngaeq-aq savshir-euq maeqdzaq pyeuflar nga laer, dawqdaq-eu sanqbof 15 yawnyir 4-eu lafkhoer aertaq gar yamawr mae. Dawqmuiq ngaeq-eu jeq-aq javghaq pyeuf-awr, dawqdoer ngaeq-eu jeq-aq savshir maeqdzaq pyeuflar. Savshir maeqdzaq laer ngae tiqjawr-aq, dawq ngaeq-eu khoer baqdanae aqdui tsawrsaef nyoqdeuv mr gar keuvni keuvlar nya-eu baqdanae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Teumirnae, muiqmuiq doerdoer dawqtawvluf aqdui-euq maeqlar khoertav jav nga laer mawrlar luf mae. Teu-eu baqdanae, 1 Beqtuvluv-euq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 10-euq lafkhoer aertaq-euq heulof-aer boftaq gar yamawr mae. Jarlif-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yawdaef daef-eu jeq anrmawf-awr, nanmuiq nanshar pov-eu tsawrhaq, maeqlar dawqdoer maqya ngaeq-aer, maeqluq jaqmyawf maqya myawf-a. Jarlif-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Naef yawdaef daef-eu jeq anrmawf-awr, nanmuiq nanshar pov-eu tsawrhaq, maeqlar dawqdoer maqya ngaeq-aer, maeqluq jaqmyawf maqya myawf-a. Haeqsher Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq urshoer, dawqdaq daq-eu sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 4-eu lafkhoer aertaq-aq, dawqmuiq-aq, daef-eu javghaq pyeuf-awr, dawqdoer-aq, savshir maeqdzaq pyeuf-eu. Khoermirnae, yawqnan navluf aqdui laqkhaq caer-awr nuisar of-eu lafkhoer yawdaef daefmawf nar, aqdui yawdaef daef-eu khoer nanmuiq nanshar pov-eu baqdanae maeqlar dawqdoer taqngae. Teumirnae uqshoe tiqpov-aer dzeur yaf ma. Muiqmuiq doerdoer dawqtawvluf aqdui-euq maeqlar khoertav jav nga jer laer mawrlar luf mae. Teu baqdanae dawqmuiq ngaeq-eu jeq-aq javghaq pyeuf-awr, dawqdoer-aq savshir maeqdzaq pyeuf-eu lof-aer, iqnan aqdui yawdaef daef-eu zir heu-euq lafkhoer nanmuiq nanshar pov mawf nar, dawqdoer maqngaeq, jaqmyawf maqmyawf. Dawqdoer maqngaeq, jaqmyawf maqmyawf ni, aqdui yawshuif yawdawr yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer aqdui yawdaef daef kar-eu. Dawqdoer ngaeq-eu baqdanae aqdui-euq daefzir smq-ir nya mae. Tiqjeq maqnoeq mir-anr aqdui-euq daefzir smq mir-awr, tiqjeq maqnoeq mir-anr aqdui zir jir le nya mae. Teu-eu baqdanae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, dawqtsov-euq sanqbof-eu lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Dawqtsov-euq sanqbof-eu lafkhoer aqjeq laer aertaq nga. Dawqtsov-euq sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 9. Dawqtsov-euq sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 9-eu lafkhoer heulof aertaq gar yamawr mae. Nuima paer-eu taqtaeq, nuipaer-euq jawrduq-aq, aqdzawq argan-euq bawkhanr mae. Nuima paer-eu taqtaeq, nuima paer-eu jeq-aq, aqdzawq argan-euq bawkhanr mae. Khoerlof-aer durni, Yaqkov-euq sanqbof-eu lafkhoer yawhuiq 1, Yaqkov-euq sanqbof-eu lafkhoer yawhuiq 1 yawnyir 19. Yaqkov-euq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 19 lafkhoer, ngar gaqdui dui-eu aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, garkawv heudeuq-anr yawmuiq paq-aer noeqtaq-awq. Tsawrhaq yawqghaq navluf aqcawq aer gar yawkawr-aer narhaq-awq. Aerkhawf, dawq ngaeq-eu taqtaeq, nuima paer-eu aqhuq taqhuq. Yaqkov sanqbof lafkhoer aertaq yawbae tiqdawq, aqcawq dawq ngaeq gar yawmuiq-aer narhaq, aqjeq laer aer nya. Nuima paer-eu jeq-aq, aqdzawq argan-euq bawkhanr pyeuf-a. Nuima paer-eu jeq aqdzawq argan-euq bawkhanr pyeuf-awr nae, iqnan aqdui-euq maeqshi miqdzaq miqyiv ciq-anr ghae nar, aqdui-euq bawkhanr miqdzaq miqyiv ciq-anr ghae nar, maqpuiv nya-eu, maqdof ler-eu jeq maqjav. Iqnan aqdui-euq nuipaer-aq, heugar dur mae. Teu-eu baqdanae aqcawq dawq ngaeq gar yawmuiq-aer narhaq-awq. Dawq ngaeq-eu taqtaeq. Dawq ngaeq-eu taeq-eu baqdanae, aqcawq ngaeq gar yawmuiq maqnarhaq-aer, aqdui dawq ngaeq-eu taeq-eu baqdanae, aqdui-euq khoertav maqngeur-eu jeq, maqmuiq-eu jeq aqdui-euq maeqlar nae dovlar nya mae. Teumirnae ngaeqdzeur-euq dawq khoerdeuq-anr aqdui pyur nae maqzeur khof nya. Teumirnae nuima paer-eu jeqhu taqhuq. Arsaq saq-aer-eu Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Erpersu-euq sanqbof-eu lafkhoer yawhuiq 4 yawnyir 29. Aqcawq-anr bi coeqler-eu dawq taqngaeq. Aerkhawf, nawq nae ngaeq-eu dawq aqcawq gharduq muiqni loq-eu jeq-anr cawba nya-awr, bihuiq bimanr lar nya-eu gardanr coeq-eu dawq ngaeq-awq. Gaq-eu nyir deuq-or, teumirnae aqdui ngaeq-eu laer ghae ngae, nawr ngaeq-eu dawq khoer-anr narhaq luf-eu tsawrhaq deuq gharduq, tiqpov nav narhaq-eu tsawrhaq khoerdeuq nuima shaqyanq piluf mae. Tiqpov nav noeqngae maqdov ni zanqler taq-euq tsawrhaq deuq jawrluf mae. Khoerlof ghae-eu tsawrhaq deuq-euq maeqshi, nuima shaqyanq piluf-eu, noeqngae maqdov ni pyeuf-ir taq-euq, noeqdui noeqdui taq-euq tsawrhaq deuq yagaq ngae, iqnan aqdui nae ngaeqghae-euq dawq khoer-euq baqda mirnae ngeur mir-a laer mawrler nya ni, aerlawq, ngaeq-eu tmr-eu jeq bipyeuf lawr laer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq mae. Teumirnae maqmuiq dawqdoer maqtmr ni, iqnan aqdui yawdaef daef-eu yanr nae yadaef aryamq saqlar mae. Teubaqda nae gaq-eu nyir deuq-or, ngaeqdzeur tmrdzeur yaf khoerdeuq-aq, yawdoer ngaeqlaw-euq khawf arngeur-ir, yawmuiq ngaeqlaw-eu khawf arngeur-ir, iqnan aqdui nae ngaeqdzeur tmrdzeur yaf-euq dawq khoerdeuq pyur nae maqzeur nya. Aerkhawf, dawqdoer ngaeq yaf-euq baqdanae aqcawq nuima nar-awr, aqcawq-euq nuima shaqyanq mrni aqdui mrdzeur yaf-euq ngeur lawr nar, khoerdeuq khawf pyur nae maqzeur nya. Aqcawq gharduq gardanr coeqni ngaeq yaf tmr yaf-awr, Yeqsur Kali-euq lafkhoer huiqlar manrlar luf-eu uqtaf, shiqshaq jir yawdaef daef-eu povlar parlar luf gar yamawr nar khoer-aq, Miqyaer-euq guiqlanq aqdir za mae laer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma. Teubaqda nae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui-anr dawrcoeni aertaq mae. Dzeurlar ngae nawr maqmuiq-eu jeq ngaeqdzeur yaf-euq ngeur nar, noeqpar-awq. Maeqhu paw maqya ngaeq gharduq, maeqhu paw maqya ngaeq gharduq iqnan aqdui noeqpar kar-eu. Teubaqda nae iqnymr nymr nymr laer oeqdawq aqdui dzawgeuf lar ma. Ngaeq ma laer noeq-eu jeq-anr yawmuiq-aer sharnoeq-awq. Ngaeq ma laer noeq-eu jeq-anr khawf yawmuiq-aer sharnoeq-awq. Nyiqdawq tiqdawq, dawq ngaeq-eu taqtaeq, awvlawv-aer sharnoeq-awr ngaeq nar yawmuiq jeq dovlar taef-a. Smrdawq tiqdawq, yagaq-eu tsawrhaq deuq gharduq gardanr coeqni ngaeq-awq. Nawq nae ngaeq-eu dawq khoer yagaq-eu tsawrhaq deuq gharduq, or ngeur mir-a, gardanr coeq mir-a laer aernya ni-euq gharduq, aqdui dawq ngaeq dawq tmr-eu lof mae. Dawq heudawq-anr yamawr ngae, ngar tiqghaq-anr aernaeq ma. Aqjeq laer aernaeq nga laer nar, aqyawf-euq lawqliq khoer aqcawq nae bi tanq-awr nae, tanqcawv taq. Hawr-eu tiqjeqdzaq aqyawf nae tanqguiq tanqsheu taq-anr nae jav. Ngar aqjeq aernaeq nga laer aernar, lawqliq tanqguiq tanqsheu-euq maqaer, aqcawq nae tanqlar-euq maqaer, dawqtawvluf yawsanr baw-eu mirnae pyeuf-eu taef mae. Nar khoernar, aqma tiq ma-aer Or, ngeur nya de. Ardov teughaq aer-eu, ngeur mir-a, yawsanr maqbaw lawnmr-aq heulof maqpyeuf-a laer. Teumirnae heu-aq dzawgeuf duq pyeuf mir-a. Bawvlivsaq-eu lafkhoer aerlawq, aqcawq tiqghaq nae maqtae haw-euq lawqli-a. Tiqghaq-ir maqgeuf maqsheuq-a, geuf-awr sheuq lawnmr aqcawq maqzeur-a laer aernaeq ma lawq. Teumirnae yagaq-eu tsawrhaq deuq gharduq gardanr tsoeqni ngaeq-awq. Oeqdawq tiqdawq arsaq saq-eu, ngaeqdov-eu dawq-anr pyurshuir bif-awr maqzeur khof nya. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, dawq ngaeq dawq tmr-eu aqgeu jeq maqkaq, dawqtawvluf aqdui yan nae ngaeqkar-eu lawq, maeqhu paw yawdaef daefle-eu dzeurlar ngae, aqdui nae maqnoeq mir-anr ngaeqlaeq tmrlaeq-eu jeq dawqtawvluf-anr khawfni-aq, aqdui lawnmr-aq pyurshuir bif-eu nae maqpar zeur khof nya mae. Aerlawq khawf, maeqhu paw daef davle-eu aryamq lafkhoer yawqghaq navluf gharduq gardanr tsoeqni, aerlawq aqdui ngaeqkar tmr kar-eu laer yawqghaq navluf nae tiqkawv lof jir-awr nae, Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq heu-anr ghoe-awr, Jarlif dawqkawq heu-anr ghoe-awr nae aqdui tiqkawv lof ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq-eu Miqyaer laqkhaq caer guiqlanq dawq khoertav, Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur laer dawqsaq saq ma. Guiqlanq huiq ma.